Perpisahan kita di hari ini terakhir sebuah album Usaha Derato dari almarhum Ceramon. Mari lama-lama kita berdiri yuk. Anak urang si Kubang Putih baik kabalai hari sanjo memakai baju guntiang Cino ularayu si daun sirih pacarai pina jotampuanyo apoka tengga si carano urang kapau pai kaladang sarupo kode jo bajunya iya buru lakunya ala ayam tapau disembanyo urang sari babaju gania pai manggale kapadang dua iyo sari pa ayam putih ko indah siko alam jika mandi denai di ulu ayenan usah adia sawu di sawa usah dikaruai jika mati ajo dahulu makinan usah adia jangan usah tidak usah diratoi Layak pasnya sadonya. Ketika referen aja ayo. Pakai kor. urang saadang sarupo kode jo bajunya iya buru lakunya alang ayam tapau disembanyo urang sari babaju gania pai manggale kapadang iyo sari bayam putih ko indah siko alam majemba jika mandi denai di ulu tarararam usah sawu usah karuai jika